La tension aux bornes d'une batterie de force électromotrice E égale 12 volts. E égale 12 volts. Et 11,8 volts. La tension aux bornes d'une batterie de force électromotrice E 12 volts est de 10,8 volts. E 12 volts, la tension aux bornes d'une batterie U égale 11,8 فولت. بدي انتبه كتير منيح فرق بين تنتين بين تنسيون بين فورس الكتروموتريس. كل جينيراتور عنده تنسيون عنده فورس الكتروموتريس وعنده ريزيستانس interne. هلا بده يعطينا الريزيستانس interne. Lorsque l'intensité du courant qu'elle débite est 1 ampère. Intensité du courant 1 ampère. 1 ampère. Calculez quoi? Calculez la résistance interne de la batterie. Calculez quoi? Calculez la résistance interne de la batterie. لكن أنا شو معي جنراتور والريسبتور. الباتوري جنراتور والريسبتور. الباتوري جنراتور. دغري d'après la loi d'Ohm U égale E moins RI. أو بكتب moins RI plus E. اوكي أنا شو بدي ال R. لكن عندي هون 11,8 égale moins R fois 1 I1 plus 12 volts. Un connu à part connu d'autre part. هلا هون شو في عندي moins R fois 1. moins R بدي اياها اللي بلا هون شو بتصير plus R égale 11,8 اللي بلا هون شو بتصير يعني 12 بتبقى محلها وهيدي ال 11,8 شو بتصير moins 11,8 R égale 0,2 ohm. انتبهوا كتير منيح شو قلنا نحن. هلا هون انا بدي الار فوق 1 سي ار. عندي موا ار يعني اذا جبتها لقبل الايجال بصير بلس ار. هون في 11,8 معناتها شو بدي اعمل فيها؟ بدي اخذها لعند الدوز. شو بتصير؟ موا 11,8 يعني هون الموا ار بتصير ار وهون 11,8 بدي اقلبها لعند الدوز. شو بتصير؟ موا 11,8. شو بتطلع معي الار؟ 0,2 اوم. Exercice 2. Un générateur au problème 2. Un générateur 6 volts 2 ohms. 6 volts 2 ohms. شو معنات هيدي الفاكتور 6 volts 2 ohms؟ معناتها هيدي E وهيدي ريزيستانس interne. Un générateur لكن بيجي بكتبها أنا G 6 volts 2 ohms. شو معناتها؟ ال E égale 6 volts ال R égale 2 ohms. générateur هيدا. Débite un courant de 100 mA. Débite un courant de 100 mA. I égale quoi? I égale 100 mA. شو قريتها ملي أمبير؟ تلقائيا مباشرة بدون ما يقول لي ديفيز بار ميل. شو بيطلع؟ 0,1 أمبير. إجباري بدي حولها للأمبير. من الملي أمبير للأمبير ديفيز quoi? ديفيز 1000. Quelle est la tension entre ces bornes? Tension entre ces bornes. شفتوا شو سألني؟ tension U. كيف بنجيبها؟ d'après la loi d'Ohm. U égale moins RI plus E. U égale moins R. الR شو طلعت معي؟ شو هي الR؟ الR ليكا D 2 والE 6 لكن moins 2 fois 0,1 plus le delta 6 volts égale moins 0,2 plus 6 U égale 5,8 volts.